Udah, situ aja. Nanti aku yang ngatur keretanya. Jangan kunci stang ya. Udah aman itu pokoknya, selalu aja. Bang, berapa parkir keretanya? Roda 2, 3.000. Roda 3, becak, goceng. Roda 4 bang. Roda 4, 10.000. Udahlah, kau mau parkir apa enggak? Banyak kali tanya kau, macam tim pencari fakta. Nanya-nanya aja. Udah kayak apa kau, sensus kelurahan. Ih, anjing. Ih, udah anjing lah ini. Ih, takut. Pergi sana.